Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi houlimna hi nei u hitin. Hiche hi live a hung kibol hit jongle, i gamsung, i namsung dinmun ho hi i vet tengle, apona lou ho chun imacha igel lou maithei u ahi, ahinla apona ho dinga vang hi thohhah aum lheh jeng tan. I chondan, i khandan pau hi i thep lou jeh uva, tunia i gamsunga thilsoh hihen, i namsunga thil umdan ho hi i vet tengle pohnat aum jin. Mi khenkhat chun seileu hen, na kichihsah ahi, na kihetsah ahi ti maithei u ahi. Ahinla thil i namsunga i pohnat jeh a chu thil hi apha ding dol i hetna ahile, seidoh chu i kin u ahin, ahinla ajui ding ten ajui, ajui lou chu amaho kin ahitan, tunia hi i nam lamkai hihen, i nam mipi ho hijongle, i namsung kitupna ding le i namsung khantou machalna dinga hi alen aneo umlouva, i bonchauva hi mopohna i neisoh kei u ahi ti hi i het u angaiyin, hijeh chun tunia hi hiche tobang topic ho mangcha a hi houlimna i hin bol diu hintin, ana ngai u hitin. Tuni hi 23 November 2025 ahitan, Meitei hon i gamsung uva lutna dinga hi tohgon jat chom chom anei ho jong hi i hetsoh kei in, masanga patna kana seitan, Meitei ho hin tua hi Kuki chate nomangna ding, Kuki chate thachimitna dinga hi imacha point anei lou ahi, a reason imacha neilouva hi kiphinna anei uva, amaho Sangai Festival hi imacha hilou ahi. Eiho dinga chu, amahon abol le abol lou chu eiho dinga chu asetna imacha umlou ahin, hijongle tua hi amahon hiche Sangai Festival toh kisai a hi eiho gamsung lutna ding hiche reason mangcha a hi amaho gamsunga Sangai Festival man le manlou dinga hi i gamsung lutna ding lang joh a hi tohgon anei u ahin, i vet nai le kikal del jeng ahi, ahinla tuni chan geiya eiho Kuki chate i khahdoh theilou, eiho le eiho kikah a i hahim jing pau jong hi jachat um akisa in, hijeh a chu tunia hiche tobang houlimna hi i hin nei got u ahin, hichea Meitei hon banner achoi pau jong hi gave leu chun, Sit-in protest against Manipur Sangai Festival 2025 ti chu. Sit-in protest kiti ho chu kiding ji ham? Sit kiti chu ipi kiseina ham jong ahet lou ham? Ahilouleh lamjot kiti ho jong hi ipi kiseina ham kihelou. Hiche tobanga hi tohgon nei ahiuvin. Athu a chu achom asei u ahinla action a na atoh pau hi achom hiji ahin, hijeh a chu Kuki chate jong i kichih thei u angai ti hi kaseidoh nomin. Hichea jong hi gave leu chun tuni i houlimna diu topic hi ahile, chondan khandan them u te ti hi ahin, i chondan, i khandan i thep lou jeh uva hiche tobang Meitei hon jong tohgon anei thei u ahi. Tunia hi Churachandpur langa Kuki le Zomi kikhenna ichan ham khat aum e ti hi ahet u hi chu. Hijeh a hi amahon hiche tobanga tohgon anei u hi chu. Hijeh a chu ka nam mite ho, tunia hi athah thah i bol diu ahipoi. Athah thah a, ajat jat i bol uva, khat le khat kivetdana dinga hi natohna ding jat chom chom i bol diu ahipoi ti jong hi kaseidoh nomin. Mi tampin comment nahin bol uvin, akhen khat in phone nahin bol uvin, ahile i Pathen houdan ho jong hi hin seiyin ti ho chan gei hi i um uvin. Pathen thu a vang hi imacha comment kabol nompon, ahinla Bible in i kiven theina diu le eiho masang ding vetna a Bible eina peh uva, tuni chan geiya Christian kahi, Pathen katahsan e ti ho jousen Bible tahsan a, Bible dungjuiya chal ihiuvin, Bible in jong aseiyin, kagam ahung lhun ding tengle thil hi kamina athah thah hung pot intin, kamina athah thah hung um intin, hiche ho chu nana tahsan lou diu ahi tia eihil u ahin, hijeh chun tunia i houbung ti talouva athah thah hung kisem ho hi i tahsan lou diu. Hiche chu abailam pena i ga donbut thei u hintin, adang tampi vang comment kabol nompoi. Hijeh chun ahithei ahile hou langa boi hon jong Ahithei ahile, YouTube jat chom chom a, ihouva, kinel nel a, nanga dih ahi, kei a dih ahi, ti hi umlouvin, Bible tahsan u hitin, Christian te a dinga, danbu chu Bible ahin, Bible in eiseipeh ahitan, kamina athah thah hung kiphut ding, kamina adamlou ho jong ahin suhdam diu, ajat jat ahin bol diu ti chu ihet soh keiu ahin, akhuti ahile, tunia ipi ham eiho iboi u. Christian khat nahi ahile, natahsanna chu sudet in ti hi kaseidoh nom jon ahi. Tuni i topic uva, galut kit leu hen, chondan khandan them u ti. Eimi ijat chanpi chunga khanset ibol u ngau ti, ti hi tuni i topic uva ihung houlimna diu hin tin, amasapen a Kuki Inpi Manipur ho a kona, hetsahna hung kibol Election Commission ho a kona, Kuki Inpi Manipur election 2025, election thu a notification ahin bol nau hi neocha gave leu chun. Hichea Election Commission hon thuphon ahin bol nauva election a dinga lhendoh dinga lamkai panmun ong ho ti ahin, panmun ho chu ahile, akhatna ahi President na, KIM President, hiding, anina ahi Vice President hiding, abana ahi GS hiding, General Secretary hiding, alina ahi ahile Finance Secretary, angana ahi, Secretary Information and Publicity. Hiche ho se post nga kihong ding, hiche ho lhenna um ding ahi, ti pa hi ahin hetsah uvin. Hiche hi, mopo ding ho hi 2025 ma pat a 2028 sunga lamkai Election Commission hon lhendohna dinga dan ahin bol u ahin. Hiche hi mi tampin tua hi i gamsung i namsunga lamkai tampi i oimo u ahin, mipi hon jong i oimo jing u ahin. Ajeh chu ipi jeh ham tile, amaho hi elected ahipouve, selected ahiuve. Amaho hita chu ki elect uva, amaho le amaho kilhengdoh uva, hita chu nampi a vaipoh jeh uva dih theilou ahi ti ahi. Nasatah a mi tampin complain i bol u ahin, ahinla public consultative meeting lamkai hon ahin gon uva, chutia lunggel hoi tahtah nei nahiuva, chutia lamkai napom lou uva ahile hung uvin kihouto u hite ti jongle koima present kibol kit lou chu hiche i boinau ahin, eiho namsunga khat le khat ga kiseiset ding, khat toh mun khat chu engsetna a ajat jat kisei ti ho hi um ahin, ahinla tua hi i genthei i hahsatna ho hi kum ni hung val vingveng ahitan, hichena a hi tuchung hi golden chance ahitan, Kuki Inpin abolkhel tampi aume ti hi Kuki Inpi jong hi nasatah a oimona kipe jing ahin. Ahile tuchunga hi chance hoitah ahin, hiche hi amahon KIM election toh kisai a het dia poimo ho tia ahin sonauva point sagi ahin koi kit uvin. Hichea hi gave kit leu hen, akhatna a hi kilhenna hi assembly mun Hengbung village, Sadar Hills hiding ahi ti hi ahin, Hengbung kho a hiche tobang election ho hi hung chalha ding ahin, anina a chu ahile nisim 4 Olha ti chu December 2025 nidan 11 na pat a nidan 2 chan gei hi election um ding ahi. Lamkai lhenna hi proposal system hiding ahi ti hi, athumna ahin hetsah kit uvin, alina a chu ahile candidate ding hon proposal khat toh, seconder mi ni anei tei diu ahi ti hi ahin, nangin khat nadei a, ahivanga chu na support ding mi ni na kilhen be ngai, mi ni ahin support tei ngai, akhuti lou vaile nangin lamkai dinga nadei pa chu lhing thei lou ding tina ahin, angana a chu ahile lamkai dia kigong thei ho chu kum 40 chunglang hiding na, kum 40 chunglam mi hiding ahi. Hiche hi article number 12 bung 18 na a kisei banga KIM danbu a kijih lut banga chu lamkai dinga kilheng ho hi kum 40 chunglang mi hiding ahi ti hi angana asei u ahin, agupna a chu ahile lamkai dia kigong mi chu experience nei hiding ahi ti hi ahin, hiche hi danbu dungjuia kisei ahin, ahinla igamsung inamsunga vaihom thei ding le aching athem a ihet ho chu experience nei mama ahi in, hijeh chun kiphatlamna ding aumpoi ti chu iga seibe kit u hintin, achaina a hi ahile lamkai lhenna a vote nei ding chu KIM Executive na, KIM Executive All Kuki Konyak Tribe ho hiding, KIM in ahetpehna noiya kiloikhomna ho hiding ahi ti pa hi, Kuki Inpi Manipur a kona election chungchang ihin sei thei u ahin, tu chunga hi kanam mite ho, lamkai hi eiho hin alangkhat a isei uva ahile i oimo jing u ahin, hijeh chun tu chung hi phat kilem ahin, KIM ho ahat pouve, Kuki Inpi alasam e, abolkhel tampi aume, Kuki Inpi thahat ding bangin athahat poi tiuva, hiche hin lamkai henlang le hat ding ahi ti jong hi comment tampi ana kimu ahin, hiche ho chu tu chunga hi ilhendoh phat u ahitai. Ei gamdang gamkai jat chom chom chu jat chom hijongle, eima gamkai sunga idei, ingai, ahiloule ison khat chu tu chunga hi ilhen phat u ahi ti hi iga seidoh nom u hintin, chule amahon aseibe nauva chu tu chung Kuki Inpi Manipur election hi open proposal system dia kiphatsah ahi toh lhon in, koi hijongle nam ngailu lamkai thei ho jouse, chule Kuki tribe organization ahung kiminphah lamkai cheng thon louva, achunga kipe mun le phat hom a hung pang tei ding, hung pang tei din temna sangpen kahin nei uve ti jong hi ahin, akhuti ahile open proposal hiding ahin, inam sung, igam sunga lamkai dinga pha isah ho hi tu chunga hi golden chance ikilhenna thei khat u ahi ti chu Pu Thangjang Haokip, Chairman, Election Commission, chule Lunsei Touthang hiding dan ahin, hichea hi neokhat a letter a kikat tan, Touthang, Secretary, Election Commission, amani a kona hetsahna ho neokhat ihin phondoh beu ahin, aban le KNO a kona hetsahna notification khat ahung kit in, hiche hi gave leu chun August 2025 laiya ana kisosa ahitan, hichea amahon ana sei u chu KNO hi khat a umkhom ta ding, amaho noiya, hiche ana sim leu chun nahet soh kei diu ahin. On 20 November 2024, 16 arm constituent of KNO adopted ti ahin, ti chu KNO sunga um kiloikhomna group 16 ho se hi command khat noiya um ding ahitai ti ho jong hi mu ahin. Hiche kahin nungseina hi, hiche August 2024 a ana thulhuhna ho tua 2025 sunga ahin sopau jong hi ivetna hile chun alangkhatna chu khatna lamkai khat noiya um ding ahitai tia ana kisei vanga tuni chan geiya achalhah theilouna hi ipi jeh ham tile eiho lah a hi lamkai khat tua jong chu KIM kilhenna, KIM lamkai kilhenna ho jong ana umin. Hiche ho hi KIM lang, KIM ho hi alangkhat a chu hiche vai gave leu chu 2025 ma kona 28 chan gei ahin. Hiche jou tengle election um kit ding ahin. Ahinla hiche langa arms group tile hen, eiho nam sepai lang ho hi aboina hi tam umlou ahi. Hichea jong hi expiry date umlou chu, expiry date ti chu athi ding tina ahi dehpoi. Aman vai ahopna hi kum hijat na pat a hijat chan gei hi tohgon anei ding, pan a vai ahop ding ti hi umlou hi chu. Hijeh a hi eiho sunga kivaipohna hi lhasam ji chu. Katina chu tua hi government a hi tahtah ahilouleh state government a hi tahtah, central government a hi tahtah, arms lang hihen lang ipi lang hijongle atam um soh kei chu. Hiche umlouva eihon idam sung uva Muivah banga Naga te khu amachal theilou nau khu. Tuni chan geiya Muivah in tou in atile tou, ding in atile ding chu. Hiche tobanga ikivaipoh jeh uva hi hitheilou hi chu, kikhangtou theilou chu. Tuni a hichea lamkai ho oimona ahipoi, mo a inam sunga kilamkai dan hi atam sem angai. Tu chunga lamkai pa bang chu eihon pha isah mama ahi vanga, avaihop ding dan banga vai hin hom talou, idei banga, iduh thusam banga, thil ahin bol lou teng le, kimoh khel thei talou. Lamkai khat a itundoh ahile, adam sunga hita chu lamkai a hung pan ji teng le hin, inampi in hahsatna atoh ji ahin. Hijeh chun, aman vai ahin hop a, vaihop ding banga, vai ahin hop thei louva, mipin adei talouva ahile, aphat le amun dungjuia chu, khel thei dinga jong hi, tohgon inei u angai, hiche hi apoimo e, ti jeh a chu, avela kahin sei ahin, chule pankhom hatna, a project inei nau, anina pa hi, ivet na ahile, ilhasam mama tauvin, mi 100 jeng cha in jong pan ila jou pouvin, lainat aumin. Pankhom diu, ihat diu hi, idei lou ngam u ham ti jong hi kaseidoh nom in. Khat adam poi, ahilou le amahon, hiche anei pouve iti teng ule, asing tel, 20,000, 30,000 a jong hung pang uvin. Ahinla, igamsung, inamsung suhtupna dingin pan lau hite iti uva ahile, mi 100 cha in jong pan ihin lah lou pa vang hi phamo akisa in, tunia pan hin la hi ahile, Thangtinlal, ama keuseh hin, tunia hi pan ahin la in, aman ahin tohdoh hi 1,000 ahin. Hiche tobanga hi, eiman, inei khamkham, itohdoh uva, atam alhom kahepoi. Ahinla, participant hi kitam hen lang hile, themcha cha ihin toh khom a, masanga jong kana sei tan, lui neocha cha ho ahung lon khom teng le tui khanglen soh thei ahi ti tobanga chu. Tunia jong hi pankhom ding dei ho jousen pan hin la soh kei u hite. Ahithei chana, igam inam hi ipankhom louva, khatna idin khom louva ahile, imacha ilolhinna diu aumpoi ti pa ihet soh kei u ahin ahile, tunia hitia hi pankhom ding idei louva, ihat ding idei lou u ham. Hijeh a chu, tuni chan geiya inampin, hiche chan geiya gentheina itoh u ahin, ahithei le kanam mite ho henga request kahin bol nom chu ahile, pan hin la soh kei u hite. Atam alhom kahepoi. Ahinla, ajapha chan, ahepha chan in pan lau hitin, igam inam khantouna dingin pan la soh kei u hite ti jong hi kaseidoh nom in, tuni pan hin la Thangtinlal MV Haokip, ama chunga jong kipah thu isei uvin, igam inam pohnatna jal le, igam inam in pankhom ding tia project inei nauva, aman jong hiche tobanga, anei khamkham a pan ahin lahna chunga, avelin ama chunga jong kipah thu isei kit uvin ahi. Tuni chan geiya pan hin la nailou hon jong, hiche vai account number, IFSC code, min chule GPay number ho jong ahung kikoi soh kei in, hiche va kona jong ithot jing thei u. Ithot jou teng ule, imin u toh, ithil thotna ho screenshot bol u hitin, hiche va in thot diu. Hiche teng le next video teng le nang min jong hitia chu update hin bol uva, hin tahdoh uva. Chule Kuki Channel Family Group ma jong hi, WhatsApp group ma jong nahung ki-add ding ahi ti jong chu iga kihetsah kit u ahi. Tuhin i topic uva ana nunglut kit taleu hen. Meitei Kanba Lup, MKL kiti, Meitei ho jong hi eiho banga hi group thah thah hi hung kisemdoh jing ahitan. Hiche hon jong tu chunga thuphon jat chom chom, press release ho jat jat ahin bol uvin. Amahon abolnau hi 12 November 2025 lang chu ahitan. Ahinla tunia hiche topic ihin lahdoh uva, ihin seipau hi Kuki chate jong khang u hitin. Meitei hon eiho chunga jong hi study nasatah a abol u ahi, ti pa hi ihet u angaiyin. Aseinau hi Telngoh Michael Lamjathang hiche chungchang thu ho jong hi ahin sei u ahin. Akhatna a chu ahile, hiche census chungchang ho jong asei uvin, aban le hiche Kuki chate hi population hijat hijat ahiuvin, ahinla tua Telngoh Michael Lamjathang ho hi 5% tobang ahiuve, ahilouleh hiche kiloikhomna hi hijat ahi e, amaho hi hiti ahi bouve ti hi hoitah a amahon jong study abol u ahi. Tunia hi amaho hi Telngoh Michael Lamjathang Haokip, Haokip ho jousen jong asupport poi ti pa hi hoitah a het u hi chu. Lungthim ama in chen, ama lou chen kisem nom a, ahilouleh phai sunga Kuki chate in mun ho joh theina dinga hi tohgon anei u ahi bouve ti hi asei u chu anoi langa sim suhsuh leu chun Meitei pao he ho chun isim thei soh kei uva ahin, hiche va iga ve leu chun amahon asei u chu Kuki chate in mun lou mun masanga ana khosahna ho hi, hiche ho joh lhah theina dinga hi amaho hin peace asem uva, gamsunga hung kikum uva, hitia chu sum hol a hung ahi bouve, hiche ho hi tahsan thei ahi pouve ti hi chu amaho le amaho kiseina hi chu ong hiche amaho sung kihetsahna dinga thu aphon nau hi chu. Hiche tobang ahi ahile chun tuni a hi nangin na nam mi, na jat mi khat chu deilou bol a bol jongle chun phat khat le na melman nahin bol ni um ding ahi ti pa chu hiche va hi kichen hi chu. Hoitah tah a ahet u hi chu amahon jong. Chule James jong hi asei u hi la hiche va hi. Jamkhomang Haokip na, Mangvung James, Jamkhomang Haokip. Amaho lamkaina a hi Kuki chate phai sunga in mun ho joh theina dinga hi tohgon anei u ahi bouve. Hijeh chun Meitei chate khangdoh u hitin, panla u hitin, hiche ho toh hin peace isem u hi imacha akanna poi ti hi asei u hi chu. Hiche va kichen tah a asei u ta chu, hijeh a chu tuni a hiche jong hi neocha ihin suhlat u ahin. Chule tuhin Kuki Zo Council hon thuphon ahin bolna khat ga ve leu hen, hiche hi UPF Zomi hon kapom pouve tia jong aseisa u ahin, hijongle tuni a Kuki chate a dinga ikiloikhom nau, inampi a dinga political solution a dinga ikineppi pen u Kuki Zo Council ahitan, amahon jong press release ahin bolna pau hi ga ve leu hen, jan hi ahin bol u ahin, amahon asei u chu ahile, tuni a hi Kuki chaten chamna deina a keihon hoitah tah a Kuki Zo community in phatah tah a peace aum theina dinga gamsunga hi nasatah a control kabol uvin. IDPs ho jong tua hi Meitei sanga keiho tamjo kahiuvin, hijongle agenthei jo jong kahiuvin, government nei jong kahi pouvin, hijongle keihon gamsung kitoh theina dinga pan kalah jing u ahin, ahinla Meitei hon vang aphat chenga Kuki chate suhboina ding le gamsunga kitohmona dinga tohgon anei jing jeh uvin, keiho hi amaho toh chengkhom thei kahi tapouve. Manipur cannot return in normalcy when one community break peace ti hi chu. Keihon itobanga peace dei jongleng un, Meitei hon aphat chenga peace suhsetna ding le community khat le khat kinahna dinga force tah a na atoh jing uva ahile chun keiho dinga kinepna dinga umpoi, achengkhom thei kahi pouve. Hijeh chun ahithei ahile Kuki Zo community a dinga hi single administration a um thei kahi tapouvin, separate administration neipeuvin. Hichea hi Union Territory with Legislature chu keiho dinga poimo ahitai. Keihon jong kamipi kihuhdoh theina ding le kamipi a safe theina ding, akihinso theina diu khat chu kangaito lou theilou ahi. Hijeh chun Indian government in agangthei lam pen a constitutional dungjuia chu protection hoitah a aum theina dinga separate administration neipe tauvin tia jong hi thumna ana bol uve ti ahin, ajeh chu Kangvai Torbung buffer zone lah a aboi seh le amahon Sangai festival akilep ma Churachandpur ahung lut got jing u hi, hiche hi ivetna hile chun tuletua Meitei ho lunggel hi aphapoi ti ahin. Sangai festival chu Imphal a kimang ding chu la. Imphal a kimang ding chu Sangai festival adeilou uva ahile hilanga chu kiphin talouva, tua ipi bol a buffer zone a hung kiphin uva, buffer zone a hin khokal got jing u ham? Hiche ivetna hijongle kihe jeng ahin, Meitei lunggel chu itobang ham ti chu kihe ahin, hijeh chun kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Tua hi ivetna hile eiho le eiho sung kiboiboi jeng tobanga hi kium. Tuni chan geiya Kuki kitum lah loi, Kuki pampai loi, kidimsetna lai chu. Kuki chu eihon idei a ikiphoh jong hilou, Kuki chu eihon ikisemthu jong hilou, ipu ipa khanga British ten eina minvo nau, ikiloikhomna khat u, ihina khat u hita chu. Hiche chu ahile ipi bol a tuni chan geiya ipom theilou ham? Chule UPF, Zomi Group of UPF hon jong clarified ana bol nau lekha ahin thot nau jong tua hi viral ta chu. National news hihen, international news hijongle tua hi nasatah a kisei chu. Hichea jong hi, koima chu engotna kisei ahipon, thudih pa chu iseidoh angai ti ahin, Kuki Zo does not represent our identity ti chu. Kuki a chu, Paite ho jao lou ong. Vaiphei jao chu la. Na, Gangte jong jao chu la. Ibonchauva ijao chu la. Ahile ipi bola tunia Kuki ipampai u ham? Kuki chu ipi bola tunia, ipi ham ti hon jong ikitum lah u ham? Hiche Kuki hi koimacha a ahipoi. Eima cheh in tribe ikinei uve. Hiche tribe ho jouse kiloikhomna pa chu Kuki ahi ti pa hi ihet them u ngai ahi. Ahuti lou vaile tunia hiche tobanga ikinel jing u vaile Meitei hon igamsung u hi lona dinga tohgon ahin nei jing diu ahi. Jan hi a protest bol hon asapna ho video ho jong chu ina mu diu ahi. Churachandpur chu Kukite a ahipoi. Meitei gam ahi tia ana lhangsap u hi chu. Hichea hi Zomi group UPF kiti ho, ZRA, ZDF, ZDV, ZRF kiti hon thusoh ajat chom chom a ahin bol kit uva. SoO agreement sign petna jong chu gave leu chun hichea Kethos Zomi kiti. Ama jong hi ZRA a represent hilou ong. Ipi bola hichea soi akai uva tunia press statement ajat chom chom asei kit u ham? Hijeh a hi mi tampin akideina chu ahile, hiche arm group SoO noiya um ho thu a ichal louva ahile, inamsung kitoh lou ding ahi. Hijeh chun ahithei ahile people movement a cheu hitin, public koima akitoh lou akium poi. Tua jong hi Lamka sunga hung boi ahile, Paite, Simte, Hmar, Thadou, Vaiphei, um talou chu. Iboncha kipang khom a, hita chu kitho khom chu ahivanga news ho, press release ho ahung kiso tengle SoO leader hon thu ahin so uva ahi tengle Kuki chate kitum khenna ding ngen a thu kisei ji chu. Hiche ho ivetna hile, tunia thalchoi ho, nangho lunggel jeh a mipi lamvai gam ahitai ti jong hi kiseidoh nom ahi. Hichea sign bol ho jong hi, tahdoh lou ding kiti ahin, ahinla hiche hi social media a hung viral phatna chu, kitah ahin, Hmar jong ajaovin, Kipgen jong ajaovin, Hangsing jong ajaovin, hichea Zomi jong ajaovin, ajao lou koima kium talou chu, kijao soh kei chu la. Ahile hichea sign kibol a, aning langkhat a ajat chom chom isei pau hi bol dau ti. Ipi bola tunia UPF jong ajat jat a ikikhen u ham? Ikigop khom nau hichea peace sign a ibol uva, ahiloule KNO UPF a, join a sign ibol thei uva ahile tunia hichea UPF in ipi bola kahet phah lou ahi, keiho kajao pouve iti thei u ham? Sign kibol hi hoilai a nalahdoh diu ham ti hi thudoh kinei nom ahi. Hijeh chun kanam mite ho pil u hite, hiche khat le khat kikhenna ho hi bol dau hitin. Chule igamsunga akisei pen tulai igenthei ihahsat nau ahiloule mi tampin ipohnat chu pahcha lei ibol uva, ipahcha lei bol ho, ithil phalou bol ho, imelma hovin chance lahna a pan ahin lah uva, ahin suhset uva, ilou buh, i-in buh ahin hal uva ahile, mi jousen kipona chu ahivanga ithep lou jeh uva chu kihuh thei lou chu. Tunia jong hi ZUF hon ajat jat bol jongle aphat u hung lhung ding ahi kati nom in ahi. Hiche hin inampi atohkhahna jong aumpon, inam sunga lamkai kahi ti hon masanga ana bol u henlang, phatetah a ana chepi u henlang le tunia laina ho jong kilaina lou ding, tunia apona hon jong kipona lou ding ahin, ahinla eiho sung chu ihet u chula, khat in inam sung phatna dinga na ahin toh le, ana phatohna jeh a chu thina chan gei atoh ji chu. Ahinla hiche chu ana nop lou jeh uva ana bol dau le tunia hi ZUF hon pan ahin lah uva, igam sunga eiman ibol ding, itoh ding ho, amahon ihin tohpeh u le, tunia kilunghang lheh jongle imacha kibol thei talou chu ahile, inam sung damna hi chu mi tampin ipohnat u chu, kipona chu ken jong kapohnat chu, inam, imi, ijat khat hiche tobanga aneh aholna, achah aholna ahung kisuh genthei chu Koi ham a puna lou ding. Kipuna soh kei ahi. Ahinla masanga pat a i nampi kilolna khat ahin, i nampi neh holna chah holna ho jong hi ahithei ahile, adih lamin, lam dih langin, apha langin, neh le chah hol u hitin, thilse dalha taute, Christian chondan toh jong akitoh poi tia thusoh ana kibolsa ahi jeh a chu. Koiman tunia action kila thei lou chu. Ahinla hiche hi hoitah tah a ngau hitin. Tunia hiche va pahcha lei i bol ho hi. Grape lei, thing lei ahilou le, ajat jat thilpha lei ho na, ankam lei ahilou le, ajat jat ho bol u hitin. Hiche tobanga jat dang nam dangin hin bol hen lang hile, koi ham action la lou ding. Tunia hi matah a kichai di ta chu. I pan i lah gam diu ta chu. Ahinla, i phat louna khat u ahi jeh a chu. Ahung kipatna chu, itobanga hung kipan ham ti pa chu hung kikhol le, eiho i mo diu chu. Ahi jeh a chu, kibol thei lou chu. Tunia central government hian, state government hian combine a, hita chu amahon jong asuhset jing u ahi jeh a chu. Hiche hi eihon tha kinei jou lou ahi. Tunia hi thilpha a natong u hitin, thilpha a sum le pai hol leu hen, ipi bol a, i nam khat, i jat mi khat chu kipanpi lou ding, kipanpi soh kei ding ahi ti pa jong hi i het nauva hiche tobang thil phalou ho hi i dalhah bitbet nauva koiman i nungbol talou diuvin jong Pathen minin i kitem kit uvin ahi. Aban kit a hi video masa langa chu kahin sei ahitan, UPLF hon hilchetna le suhthenna tia lekha ahin so nau chu Kuki channel, Kuki News mangcha a thusoh in abol uva hiche amahon press release hilchetna ahin bol ho hi ina so uvin ahile. Hichea ana kisei chu amahon, UPLF hon ngohna ana bol u chu Mister Jangminthang James kiti hi Thingkangphai village ama hi themmo ana chan u ahin, hiche thu hi ina phongdoh uvin ahile. Hiche na chunga hi Thingkangphai James a kona comment akimu kit in, hichea hi gave leu chun. Aman ahin seina ho hi hoitah a ana sim leu chun. Amahon hiche langa UPLF hon them akichan vang uva hi. Hiche langa James in ahin seidoh kit pa jong hi i vet kit na hile UPLF ho hi themmo kit u hi chu. Hiche tobang hi chu khat le khat hita hi i kibol to uva ahile i nam sunga ipi ham i khantouna diu. Tunia hiche James in donbutna ahin bol, comment ahin bolna a hi gave leu chun. Hiche UPLF ho dinga hi ka theitop kana so in, pan kana la in, ahinla amahon tunia, amaho deilou bang, ahilou vai le, amaho lunggel bang ana ka toh lou phat in, ka chunga hiche tobanga engsetna ahin toh uvin, kholai ka len pet uvin, ka chate ina um ho. Hiche ho jong chu ana jep uvin, chule ka sum jong 2,60,000 lang ana kilahdoh uvin, kartus jong ana kilahdoh uve, ti ho chan gei asei u chu. Mobile ni adang dang ana la jeng thei u ham, ti ho jong hi asei u chu. Hiche ahi ahile chun, mi hilchen dinga i che ahile, amipa chu i mu diu, i kihoupi diu, phatetah a i kihoupi diu. Hichea hi vangphatpi a chu alangkhat a hi athusei dan hi i vet na hile. James hi ana potdoh hi henlang hile, James jong hin thina chan gei toh mai thei chu. Tunia jong hi, i gam i nam i ngailut jeh uva chu ken jong, i gam i nam kitohna dinga thu ka seisei chu a phat khat le, kei chunga jong hiche tobang hung lhung thei chu, eiho nam sung hi aboina chu, na. Hiche UPLF ho jong hi, ana kihathopi tho chu James thusei dan dungjui a hi, nasatah a aman jong pan ana la a, hiche organization a dinga hi, nasatah a pan ana la khat hi chu. Ahivanga tunia achunga na ahung kitoh kitna pa hi i vet na hile. Ama dinga jong chu lungmon um talou chu la. Na, langkhat seh seh i vet na hile chun UPLF ho chu athem dan a kimu chu ahinla tunia hichea vangphat umtah a James in reply ahin bol a, UPLF hon ngohna ahin bol pau hi hiti ahi tia. Aman jong kichen tah a comment ahin bol ahile. Tunia athil umdan pa chu kihethem ta chu. Na, kihethem chu. Akholai lendoh kah a, achate nasan jong ajep thei a, akho he nailou, chapang neocha cha in nga a um ho, ajep thei uva ahile chun, ama ana um deh deh le ipi asoh tadem ti pa chu, igel ahile, hiche vai kimu hi chu. Almirah kikhense a, insunga thil le lo keu hitalouva, sum le pai um ho jouse jong kilahpeh kiti chu thil phailou chu. Inam sunga khat le khat, jat khat le jat khat kibolna dinga chu melse tah ahi chu. Hiche keu hilou hi chu. Anoi langa jong hi gave kit leu hen. Hiche gollhang Thangdoilou, Henning Khongsai, Assam, Solpidong kitina khomi ama jong hi ana kijep lih kit ta chu. Hiche jong hi ivet na ahile, lainat um tah ahi. Inam sunga, igam sunga panla jing ho, igam ngah dinga panla jing ho, tunia hiche tobanga ibol pau hi deimo akisa in, inam sunga Kuki chaten tuni chan geiya separate administration imu louva, ithaneina ho, Pathen in eipeh doh louna pa hi ipi jeh ham tile, kisempha nalai uvin, navat nalai uve, tina hi chu. Tunia hichea a upan ahin seina ho bang jong hi ivet na ahile, lainat aumin, asopi ho, akahna ho jong, a video ho jong chu ina mu soh kei diu ahin. Hitia hi, imelma hovin, isopi, isanggam, genthei tah a ahin bol ahile bon, pan kila thei louva. Tunia eiho le eiho kikah a hitia hi, khat le khat iki engbol jing uva, khat le khat hitia ikithato jing uva ahile, iti igam inam chu khangtou ding ham? Atoh kha nailou hon vang, napohnat lou maithei u, nahetthem lou maithei u ahi. Ahinla hiche tobang hi, kei chung jenga jong lhung ahin, KNA-B kiti ho khu ihet diu ahin, Burma gam sunga natong ho khu. Hiche ho khun kapa jong ina thapeh u ahin. Hiche tobanga hi, a insung mi, imelman atha ho chu apohnatna jong aneokhat thoh nop deu ahi. Ahinla imi isa, ipankhompi, isopi khat in, i insung mi, isopi khat hitia ahin bol teng le hin, ipohnatna hi nadehset ahi ti jong hi kaseidoh nomin, ahithei ahile, igam inam hi khangtou hen lang, igam inam hi machal hen iti uva ahile, hiche ho hi ingah diu ahi. Eimi khat le khat, einam sung ahi teng le, kihou chama, athu seichena, hitia chu kicham thei ahin, eiho khat le khat kitha a hi, imacha akanatna ding aumpoi, inam lhahsapna ding le, inam sunga khat le khat kimusetna ding bep ahi ti pa hi, ihet u angai ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Aban kit a jong hi gave leu chun, Lamka langa jong, auto tol khat, police khat in, uniform jong kivan louva. Hitia chu musetna jeh ti ding ham, thusei ngailou jeh a, jukham jeh a, ana puidoh a, hitia chu police station a, aga puilutna, jep kit a, ana jep kitna, hospital chan geiya admit a um hi chu. Hiche auto driver min sei angailou va ahile, hil di chu la, alampi chu seipeh di chu. Ahivanga police station a puiya jep kit a jep chu ipi a kan ham? Na, ei le ei kikah ahi chu. Hiti ahin rule chu hiche tobang ahi ti pa chu isei u ngai chu. Eiho sunga hi, eiho hin power neokhat inei teng ule, misuse na, adihlou lang pa a hi, nasatah a itha ijet jiu chu. Hijeh a hi inam sungin genthei hahsatna atoh ji ahin. Hichea auto driver hon jong social media dunga thu jat jat ahin seina ho chu gave leu chun, SI pa hin ju akhamin, hichea hi police SI jukham khat in avoh ti hi chu. Auto driver pa hi, SI pa hi jukham a jep kit a ana jep jeh a chu hospital ana lhung lo chu. Ahile, hiche auto driver ho hung lunghang kit uva, police station ana bulu kit u ta chu. Police station a ahung nauva, auto driver ho chu ivet kit na ahile, amahon hichea SI pa adem nau chu ipi ham? SI pa jukham pumin auto driver khat ajep e ti hi chu. Ahile hichea auto driver police station bulu a hung ho jukham ngen hi kit chu. Nam thet thet jeng ho hung kit uva police station a kiphinna nei kit. Ahile hoilai chu ikikhet nau um hitam? Auto driver ho chu them jo ham, police pa chu them jo ham? kisei thei talou chu. Ajeh chu, eiho masanga jong kana sei tan, thingnoi kadei pouve. Thingnoi suhmang ding ahi tia, thingnoi suhmang na dinga chu, thingnoi khat iphu be kit uva ahile, suhmang ma lah lah a chu, kisem be be jing chu, kisem be be jing. Aban ban a chal, thingnoi chu pun be be jing ta chu. Hiche tobang ihiu chu, hijeh a chu, igamsung, inam sunga separate administration, administration kivaipohna pa hi, ithep lou jeh uva, tuni chan geiya imu lou u ahin, hiche hi sudih u hitin, tuni a chu, hichea SI pan thil abol chu, athengtah a sei dinga chu, SI chunga lamkai um chu la, amahon vai ahop diu chu, amahon hoitah a hiche SI pa chu ahilchet diu. Chule auto driver khat chu akijep ta ahile, Auto Driver Association um vet tau, kiloikhomna um ding hi chu la. Hiche association a lamkai ho chun, mipi auto driver jouse gache a gakiphin sanga chu, association a lamkai ho chun lekha ajih diu, complain ham ahilouleh FIR ham khat ajih nu uva, pil thei tah a vai ihop diu chu, hiche tobanga chu ikivaipoh diu hi a. Ahinla tua SI pa jukham ahin kiti a, en ju kidon kham thatna, police station a akiphin a kiche kit chu, koi chu mo hitam. Inam sung uva ivaihop dan u le ichon dan ho hi lamkai keu ahipon, mipi ho jong imo ve kati nom in ahi. Hijeh a chu kanam mite ho ahithei ahile, tuni a police in hiche tobang natoh phalou tah a, dan dihlou tah a ahin bol tengle, mipi kimo kum a, mipi kimo thajet ding ahipon, ahithei ahile, organization ahilouleh association a lamkai ho heng joh a chu sei u hitin. Hiche ilamkai auto association, Auto Driver Association dinga lamkai ding, mopo dinga kilhengdoh ho chun action lau hen. Pil thei tah a action lau hen. Alah uva itiham khat na, hiche chu police hon ahin nahsah lou tengle, henge, tuni a ibol bang u hi, ibol thei u ahi. Ahinla hiche chu hitalouva, eiho hin administration dihlou tah a vai ihop uva, hitia hi apetpet na eihon itha ijet paipai uva ahile chun, ithemna diuva jong kithem theilou ahi ti pa hi ihet theina diuva, tunung tuban teng jongle, hiche tobang ahung um ahile, a power nei hon jong, i power neina ho hi misuse hitalou dingin, aphalou langa mang talou dingin, phatetah in mang u hitin, mi ja thei dol in um u hitin, chule complain bol hon jong, ahithei ahile, dan dihtah a bol u hite. Tuni a jong pahcha lei ibol u, adihlou jeh a chu pan kila theilou ahin. Tuni a nanghon hitia hi nakiphin kit uva ahile chun, nangho chung joh a chu police in case abol thei kit chu. Hiche tobang chu hi chu, hijeh a chu thil kibol jouse hi dan ve masau tin, administration chu itobang ham. Tuni a auto driver khat akijep ta ahile, auto driver lah a association a mopo chu koi ham. Hiche ho boipi dinga ilhendoh ho chun pan alah u ngai ahi. Mi jouse kikum angai poi. Amahon pan hin la phot u hen lang, itiham khat na ahung hi theilou le, hinge auto driver jousen protest ibol diu, kiphinna inei diu, hitin ibol diu, ti pa chu thulhuhna khat inei diu, hiche dungjuia chu ichal ji diu ahin, ahinla, tua hi, aman lou louva hitia ibol uva ahile, thilpha ahipoi, ahithei ahile, tuni a hi, hiche police station ho jong hi sumang u hite. Na, state police ho hi sumang tau tik kiti chu la. Hiche ibol tokah uva, imacha igamsung uva ikiphin u hitin separate administration pengpeng jong leu hen, eiho le eiho kah a kiboina ding bep mai, hitia hi pang jing ding ahi ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Aban le, Kohur ho thusoh ana ngai kit leu hen. Hiche mi jousen, mipi atamjon i support diu jong katahsan in, Kohur hon aseinauva chu, Kuki MLA ho, mi 10 ho hi, agangthei pen in resignation peu hen lang, ngau hen, ti hi chu. Hiche hi masanga ken gal ihung boi uva, separate ihung hi lai, 2023 lai a patna kana sei ahitan, ahinla tuni chan geiya hi mipin ipi kine ding ham ahilouleh amaho pan jeh a kihing thei ahi tia jong hi, jat jat na answer ibol uvin, ahinla tuni a hi eiho hin Meitei government kadei tapouve. Hiche Meitei government noiya kium talou ding ahi tia separate administration ithum tauva ahile, hiche Meitei government chu sumang u hitin, eiho a ding acting government ham, ahilouleh shadow government kiti ham khat hi bol u hitin, eiho le eiho kivaipoh u hite. Hiche tengle chun amaho a sanga kivaipohna chu ahoile central government in eipompi ding ahi. Khuti louva, Meitei government igamsung uva, ikoi uva, eihon atuma kivaipoh ding ithum thum uva ahile, imacha kanlou ding ahi tia jong hi avel, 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 ijat ham khat kasei ahitan. Tua hi Meitei ho khu veleu chun, alampi neokhat ahung setna jongle, blockade abol uva, ban abol uva ahile, alampiu kisempha jeng chu. Ahile tunia Kuki chate ikijot tona lampiu ho ikisuhthah uva, lampi setah tah a um chu. Ahile hiche hoa MLA hon ichan geiya pan alah uvam? MLA hon itia Kuki chate lamlhahna asemphat khah uvam? Lamka sunga Pu LM Khaute in neocha asem vang chu akimui. Ahilouva ahile, langkhat langa, Henglep langa MLA pan jong neokhat asem chu akimui. Hijongle, kum ni val hita chu, kum ni val sunga chu eiho Kuki chate highway khu isemphat, pakka road hoitah a lhung thei ta chu. Ahile tunia hichea i MLA hon ipi abol ham? Imacha aboldoh pouve. Na, hijeh a chu ahithei ahile, sum le pai ingailut sang uva chu, igam, inam damtheina ding le atuma kivaipohna ding joh ahi, ingaikhoh joh diu ahi. Phat masa laiya jong kana seitan, Kol ho thuchih khat in asei chu ahile, "कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है" ti chu. Hiche chu ihet theina diuva chu, thil khat muna dinga chu thil khat chu idalhah u ngai ahi. Ipi ham khat imuna diuva chu ipi ham khat chu idalhah u angai. Ahuti louva ahile inei lou diu ahi. Na, hiche chu ngai chu, hijeh a chu tunia jong hi KOHUR hon, Kuki Human Right Council katina joh ahi, KOHUR katin. Hiche Kuki Human Right Council ho hin nasatah a MLA ho kiresign dinga thumna ahin bol uve ti hi mu ahin. Hiche ho ichepi tokah uva, Kuki chaten lamdih ihin jot tokah uva hi, itobanga pengpeng jongleu hen, Pathen in jong eipeh pontin, Indian government in jong eipeh lou ding ahi ti pa hi ilunggel uva ikikoi diu kadeisah in ahi. Hiche chan chu tuni houlimna ihin bol theina ho hintin, tuni Kuki News hin ve a, hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, avela gasei kit leng, igam inam pankhomna dinga, pankhom hatna tia project kineina a pan hin la nailou, tuni chan geiya hiche video hin ve a, hena sasa a pan la lou hon jong ilunggel u khel u hitin. Igam inam ahat theina dinga ipankhom u angai. Tunia hi ama pang nante, ama pang nante tilouvin, kei kapan louva ahile koi ham apang ding ti joh ahi lunggel u hitin, pan hin la soh kei dingin jong avelin kahin tem kit in ahi. Tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.